Prys die Here. Almal wat Here liefhet, staan maar nader. Almal wat Here liefhet, staan maar nader. Staan maar nader, o, staan maar nader. Staan maar nader, staan maar nader. Almal wat Here liefhet, staan maar nader. Prys die Here. Almal wat Here liefhet, staan maar nader. Staan maar nader, o, staan maar nader. Staan maar nader. Staan maar nader. Prys die Here. Die Here wat ek dien, hy is so wonderbaar. Die Here wat ek dien, hy is so wonderbaar. Hy haal my uit die dode en hy sit my in die lewe. Hy haal my uit die dode en hy sit my in die lewe. Die Here wat ek dien, hy is so wonderbaar. Die Here wat ek dien, hy is so wonderbaar. Hy haal my uit die dode en hy sit my in die lewe. Hy haal my uit die dode en hy sit my in die lewe. Moses, Aaron, julle moet die volk uitlei. Gaan sê vir die Farao, julle moet die volk uitlei. Prys die Here. Moses, Aaron, julle moet die volk uitlei. Gaan sê vir die Farao, julle moet die volk uitlei. Hy leef hier in my hart. My Jesus leef vandag. Hy leef hier in my hart. Hy leef hier in my hart. My Jesus leef vandag. Sing halleluja, sing halleluja. My Jesus leef, hy leef hier in my hart. Sing halleluja, sing halleluja. My Jesus leef vandag. Hy leef hier in my hart. My Jesus leef vandag. Hy leef hier in my hart. Hy leef hier in my hart. My Jesus leef vandag. Sing halleluja, sing halleluja. My Jesus leef, hy leef hier in my hart. Sing halleluja, sing halleluja. My Jesus leef vandag. Omdat hy leef, sien ek kans vir môre. Omdat hy leef, verdwyn my vrees. Prys die Here. Omdat ek weet, ja ek weet, hy hou die toekoms. Die lewe is die moeite werd, omdat hy leef. Omdat hy leef, sien ek kans vir môre. Halleluja. Omdat hy leef, Ja, Here, omdat U. verdwyn my vrees. Halleluja. Omdat ek weet, ja ek weet, hy hou die toekoms. Die lewe is die moeite werd, omdat hy leef. Die lewe is die moeite werd, omdat hy leef. Halleluja. Glory, halleluja. Ek wil net gou sê, Kotie, jy was eers goeienaand, goed en jy? Piet, jy en Hermie, ja, goed en julle, en Annetjie en, nou kom ek nie op haar man se naam nie, Hendrik. Goed en julle, en Elise, ek sien jy's op, hoe gaan dit met jou, en Isabel, hoe gaan dit met jou?
Sy. Ek maak net verskoning vanaand vir Louisa, sy sal weer volgende week terug wees. Sy is net 'n bietjie besig op die foon, maar sy sal ingeskakel wees. Sy is op haar rekenaar ingeskakel. So ja, sy sal weer volgende week terug wees. So ja, ons kom ons begin eers net met 'n gebed. Here Vader, U wat die almagtige God is, U wat die ewige Vader. Here, ons kan net vanaand na U toe kom. Here, ek is so opgewonde omdat ons U kan loof en prys en eer en kan prys en worship, Here. Here, net tot eer van ons God, die God wat lewendig is, alive is, Here. Ons kan alleenlik na U toe kom deur U Seun Jesus Christus wat opgestaan het uit die dood, die dood oorwin het, wat triomferend is. He's triumph over victory. Halleluja, prys die naam van die Here. The Son of the Living God. En hy het opgevaar na U, o Vader. En dankie ook dat ons die belofte kan kry van die Heilige Gees. Here Vader, maak ons vanaand, Here, maak ons harte opgewonde, maak ons siel opgewonde, maak ons menswees opgewonde, laat ons U kan loof, kan prys, kan eer, kan verheer, laat ons die naam van die Here kan uitroep, laat ons vanaand kan jubel en juig, en ons vreugde vind in die Here. Here, laat elkeen net vanaand kom stil staan. Here, baie van ons gaan deur moeilike tye, baie van ons gaan deur dinge, en baie mense gaan net deur 'n stryd elke dag. En Here, ek vra U, Here, laat elkeen net sy goedjies neersit. Here, laat hy net vanaand sy oë op U wat die lewendige God is, kan fokus in die magtige naam van Jesus Christus. Here, seën ons program van Kom Saam, ons doen dit weer soos laasweek en die week voor dit en die week voor dit, Here. Dankie, Here, dat ons U naam kan loof en prys en eer en verheer tot in alle ewigheid. Amen en amen en amen. Welkom ook aan almal wat ek nie wat se name ek nie sien nie. Die rekenaar gooi die name uit. So ja, en as jy wil komment, dan sing ek die name. As jy nie komment nie, dan sing ek nie die name nie. So dis eintlik hoe dit werk. En ja, komment maar sê maar hallo en alles en prys die Here en wees deel vanaand, maar voel vry. Ja, Piet, ek sê ook so. Yes. Halleluja. Halleluja. Ek is meer opgewonde oor wat julle skryf as om net die knoppie te druk. Ai. Nou sê kom ons dans vir die Here. Kom ons jubel, kom ons juig vanaand. Dans voor die Here. Ek wil dans voor die Here. Hallo Sherry. Goed en jy? Besing tot in ewigheid. Ek wil dans voor die Here. Ek wil dans voor die Here. Sy goedheid besing tot in ewigheid. Halleluja. Ek wil dans voor die Here. Ek wil dans voor die Here. Sy goedheid besing tot in ewigheid. Kom ons sing, gloria, halleluja. Halleluja, ons prys sy naam. Ons prys sy naam. Ons prys sy naam. Halleluja, ons prys sy naam. Ons prys sy naam tot in ewigheid. Halleluja, prys die naam van die Here. Hallo Wilma, goed en jy? Prys die Here man. Welkom hier so by Kom Saam. Doen dit weer soos verlede week en die week na dit. En die week voor dit, en die week voor dit, en die maand voor dit, en die jaar voor dit. Halleluja. Kom ons loop met die Here. Kom almal wat asem het. Kom ons loop die Here. Dit is so lekker op 'n Vrydag aand om tyd uit te koop in die teenwoordigheid van die Here. Ja, ons jubel, ons juig, ons verbly ons in die Here, want die Here is goed. We can give Him all the praise and all the honor, because He's a living God, and His Son is alive. Halleluja. Halleluja, ons prys sy naam.
prys sy naam tot in ewigheid. Halleluja, kom, almal wat asem het, alles wat asem het, loop net die Here, prys hom. Give you all the glory and all the honor because He deserves. Oh, He alone is worthy to be praised. Halleluja, prys net die Here, man. Ten spyte van hoe jy voel, man. Maak nie saak hoe jy voel nie. Sit jou gevoelens aan kant en prys die Here, man. Kom. Halleluja. Sal ek prys. Ten spyte van wat mense sê, sal ek U hulde bring. Ja, ons bring hulde aan die Here. U van my dink, ek sal U altyd behaag. Ek sal U loof, ek sal U prys, ek sal U hulde bring. Alles wat asem het, die Here loof. Hallo Ina, goed en jy? Alles wat asem het, sy naam verhoog. Halleluja. Laat alles wat asem het, die Here loof. Kom, almal wat asem het, loof die Here, loof die Here. Laat alles wat asem het, sy naam verhoog. Ten spyte van hoe ek voel, sal ek U prys. Ten spyte van wat mense sê, sal ek U hulde bring. Wat sal wat U van my dink? Hallo, ja, goed en jy? Ek sal U altyd behaag. Ek sal U loof, ek sal U prys, ek sal U hulde bring. Alles wat asem het, die Here loof. Ja, Here, ons wil U loof. Alles wat asem het, sy naam verhoog. Laat alles wat asem het, die Here loof. Prys die naam van die Here, man. Laat alles wat asem het, sy naam verhoog. Halleluja. Laat alles wat asem het, die Here loof. Halleluja. Laat alles wat asem het, sy naam verhoog. Prys die Here. Laat alles wat asem het, die Here loof. Halleluja, Here. Laat alles wat asem het, sy naam verhoog. Laat alles wat asem het, sy naam verhoog. Halleluja, prys die naam van die Here. Ek kan sing almal het asem vanaand, want mense loop en prys die Here hierso. Jesus is koning, Jesus is alive, He's a son of a living God. He is a living son of God. Hey, en dit is awesome om te dink, die Engelse woord sê triumph. Nou, He's triumph over victory. That is my Jesus, hallelujah. En dit is Jesus wat ek verkondig, die een wat triumph is oor victory. Halleluja. Hey, halleluja. En daarom is dit baie vir my, en daarom like ek om hierdie song te speel. If I think of the goodness of Jesus. Halleluja. Wat van jou? As ek net dink aan die goedheid van die Here. Kom, wag nou net vir die rekenaar. Kom maar rekenaar. Spangspoed in Jesus naam. Naam van Jesus Christus. God is so good. Halleluja. Halleluja. Kom. Nou gaat ons. When I think of the goodness of Jesus, when I think of what He's done for me, my baby's going to cry out, hallelujah, praise God for saving me. Hallelujah. When I think of the goodness of Jesus,
soul cries out, hallelujah. Praise God for saving me. God is so good, Hallelujah. God is so good. God is so good, He's so good to me. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. Hoog dat zijn liefde was genoeg voor mij. Hoog dat zijn liefde was genoeg voor mij. Hoog dat zijn liefde was genoeg voor mij. Hoog dat, mijn leven heeft veranderd. Hoog dat, mijn leven heeft veranderd. Hoog dat, mijn leven heeft veranderd. Hoog dat, when I think of the goodness of Jesus, Hallelujah. when I think of what He's done for me, my very soul cries out, hallelujah. Praise God for saving me. When I think of the goodness of Jesus, when I think of what He's done for me, my very soul cries out, hallelujah. Praise God for saving me. Baie Hallelujah, die Here is by my side. Every day He walks with me. The Lord is by my side.
Halleluja. Prys net die naam van die Here, man. Halleluja. Ja, kom ons speel hierheen. Oh, yes. Ek like die nou. You're the Savior of my soul, Jesus, my Jesus. You're the Savior of my soul. You're the Savior of Halleluja, stem saam met. Halleluja, mens kan nie stop bly nie. Jesus, Jesus, halleluja. Jesus, my Jesus. You're the Savior of my soul. Prys net die naam. You're the Savior of my soul. Halleluja, halleluja. Jesus, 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 my Jesus. You're the Savior of my soul. You're the Savior of my soul. Dit is die lewendige Jesus Christus wat ek. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Yes, soos ek. I once was lost, Yes, ek was los. but now I'm found. Was blind, but now I see. Halleluja. Amazing grace. How sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Hallelujah. He touched me. Oh yes. Oh, he touched me. And all the joy that floods my soul. Yes, Lord, please. something Happen. and now I know he touched me and made me whole. Oh yes, my Lord. He touched me. Where you are, He touched me. And all the joy that floods my soul. Hallelujah. Something happened. And now I know He touched me and made me whole. I maak my deel. Yes, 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 yes. He lives, He lives. Christ Jesus lives tonight. He walks With me and He talks with me along life's narrow way. He lives, He lives. Salvation to impart. You ask me how I know He lives. He lives within my heart. Hy het nie geweet hy leef binne my. Something beautiful, something good. All my confusion, He understood. All I had to offer Him was
Hallelujah. But He made something Beautiful. of my life. Oh yes. Something beautiful, something good. All my confusion, He understood. All I had to offer Him was brokenness and strife. Then He made something beautiful. Hallelujah, hallelujah. Just praise God. Something beautiful. That's God's nature. Dit is God se natuur om something beautiful te maak. Hallelujah. Prys net die Here man. Glory, hallelujah. Hallelujah. Ek gaan nou al vir julle sê, ons gaan so 7:50 gaan ons se kant afsluit, want hy het tyd in my ingehaal, maar ek gaan nie my so self in die Here, ek gaan nie 8 uur kan afsluit nie, so weet nou al, ons gaan 7:50, 7:15 se kant afsluit. So prys die Here, kom ons gaan aan met die volgende song, halleluja. Halleluja, halleluja, prys net die naam van die Here. The hunger in my heart to know you more. Ja, kom ons word honger vir die Here. Can we get hunger for God, for Jesus and for the Holy Spirit? Laat ons die touch van die Holy Spirit voel. I know that you're the only one who satisfies. Hallelujah. And that is why I'm coming closer, Lord. Hallelujah. There's a hunger in my heart to know you more. Om meer van U te weet. There's a longing in my soul to feel your touch. Prys die naam van die Here. I know that you're the only one who
satisfied. Net die Here kan ons satisfy. And that is why I'm coming closer, Lord. Yes. Closer to you. Hallelujah. Closer to you. To the place where I can feel your tender breath. Hallelujah. Breathe into me. Yes. Your breath of life. Hallelujah. And I know that I will never be the same. Glory, hallelujah. Hallelujah. Ja. There's a hunger in my heart to know you more, Lord. Daar's 'n hongerte in my hart. There's a longing in my soul to feel your touch. Hallelujah. I know that you're the only one who satisfies. Hallelujah. That is why I'm coming closer, Lord. Closer to you, Yes, Lord. closer to you. Praise die Here. Let's just the name of the Lord. Place where I can feel your tender breath. Hallelujah. Breathe into me your breath of life. And I know that I will never be the same. Hallelujah. Hallelujah. He's a breath of life. Hy sien net die brood nie, maar ook the breath, die asem. He's a breath of God. He's a breath of the Holy Spirit. He's alive. He's alive. And I hunger. Let me hunger more for Jesus. Let me hunger more for the word, more for the Holy Spirit, more of God, more and more. Closer to you, closer to you, Yes. to the place where I can feel your tender breath. Breathe into me Breathe. your breath of life. Hallelujah. And I Amen. know that I will never be the En same. jy sal nooit weer dieselfde wees nie. Jy sal nooit weer dieselfde wees nie. Will never be the same. Jy sal nooit weer dieselfde wees nie. Will never be the Dis sy same. prys die naam van die Here, man. Jy sal nooit weer. Halleluja. Majesty, Jesus is majesty. Hy is die majesteit. Majesty, worship His majesty. Ja, Unto Jesus be all glory, honor, and praise. Majesty, yes. kingdom authority flows from His throne unto His own, His anthem praise. Hallelujah. Majesty,
Hallelujah. King of Kings. Jesus who died, now glorified, King of all kings. And that is a living Jesus Christ. Hallelujah. He's our Savior. He's our Savior. He's our Redeemer. He is the Lord. Hallelujah. Just praising Him. Glorify His name. And here we are, Yes. lifting our hands to you. Yes, Lord. Here we are, giving you thanks for all you do. Hallelujah. And as we pray and worship your holy name, Yes, yes, yes. you are here, dwelling within our praise. For every answered prayer, for always being here, Yes, Lord. for love that hears us when we call, Hallelujah. for arms that lift us when we fall. Hallelujah. Oh, you have always been right beside us, leading us all along the way. And made it through because of you. Because of Jesus. And here we are, Here is ons Here. lifting our hands to you. Yes, Lord. Yes, Lord. Here we are, Yes, Lord. giving you thanks for all you do. Yes. And as we praise and worship your holy name, Glorify your you are here, Yes, Lord. dwelling within our praise. Hallelujah. For days we cannot see, for all that's yet to be, the trials we may have to face. When we'll be leaning on your grace, oh yes, it will be your strength, yes it will, that saves us, your love that makes us strong. Yes, we are. And through it all, we'll sing this song. We sing. Here we are, Hallelujah. lifting our hands to you. Yes, we are. Here we are, giving you thanks for all you do. And as we pray and worship your holy name, Yes, oh, praise. you are here, Yeshua, dwelling within our praise. Thank God. Hallelujah. You are here, dwelling within our praise. Oh, thank you. Yes, You are here, yes, we are. dwelling within our praise. You are. Oh, we thank you, Lord. Yes, Lord. We thank you, Lord. Thank you. Yes. You inhabit the praises of your people. Hallelujah. So you're here with us right now. Yes. We thank you. We thank We you thank you. We thank you, Lord. for your presence. We praise you. Oh, praise.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Thank you, Lord Jesus. Son of the living God. Hallelujah. Praise the Here. Oh, yes, Lord. Come in your glory, Lord. Come in your glory, Lord. And fill this place. Vol met hier, plaats. Vol met hier, God. Come in your glory, Lord. Fill this place. Come in your glory, Lord. Fill this place. Come in your glory, Lord. Fill this place. Come in your glory, Lord. Fill my heart. Come in your glory, Lord. Fill my heart. Come in your glory.
Liewe die almagtige God, die ewige God, alleen die heerser. You alone are God. Here, buiten U is daar niemand soos U. U is die God van Abraham, Isak en Jakob. U is Jehovah, Here, Yahweh, onze Vader, Adonai, King of the universe. Here, U is die creator of heaven and earth. En Here, daarom kan ek vanaand voor U almal wees. Here, we come into the throne of God to receive mercy and grace. Here, dankie daarvoor. Here, hier is my broers, my susters vanaand saam met my, Here. Here, ek plaas hulle elkeen ook by die voete van U neer, Here. Here, net soos wat ek honger hulle, Here. Daarom, Here, Here, maak ons siele oop, ons maak ons harte oop, ons maak ons gees oop. Ons vra U, Here, come in, kom in en neem U plek in ons hart, Here. Here, maak ons weer U eiendom, Here. Ons behoort aan die Almagtige, die lewendige Vader, deur die lewendige Jesus Christus wat vir ons gesterf het, wat ons vrygekoop het deur die bloed van die lam. O, Here, wat ons gered het, al ons sondes op hom geneem. Ja, Here, wat ook opgestaan het uit die dood uit. Die lewendige Jesus Christus. Here, daarom wil ons hê die wêreld moet weet. The world have to know, Lord. We say, yes, Lord. I will go for you, Lord. I will stand with you, Lord. Yes, Lord Jesus. Ja, Here Jesus. Jesus Christus. We were in need of you. Ons is so op hierdie stadium in ons lewe, Here. Here, wat ons in nood is. Here, want ons het U nodig. We in need of your love. We in need of your grace. We in need, Here, van die goedheid, van die guns. We in need of the baptism of the Holy Spirit. Hallelujah! Praise the Lord. Of the Holy Ghost. And that our souls is dedicated to God Almighty and Him alone. By the grace of God. Here we are standing in your presence, my Lord. Let your power change our hearts. Laat U krag ons harte verander, Here. Pour out your love. Pour out U liefde, Here. More. Here, and give us a thirst and a hungry for your word, for your love, for the Holy Spirit. Change us, Lord, change us. Let your Spirit take control of us. Right now, in the mighty name of Jesus Christ. Asseblief, Here. Here, ek bid dit. Oh, Lord. Ek bid vanaand vir 'n verandering in ons harte, verandering in ons mense se harte, Here, ons broers, susters, ons families, Here. Here, ons kinders se harte, sodat hulle kan terugdraai na die lewendige God. O, Here, word verheerlik op hierdie oomblik. Word verheerlik, King Jesus. Ja, Jesus Christus, Majesty, the King of Glory. Yes, Lord. Word verheerlik. Word dit verheerlik, Here. Ontvang die verheerliking. Here, was ons, reinig ons. Maak ons skoon, Here. Sodat ons skoon gewas kan wees. Laat ons bitter as sneeu kan wees, Here. Here, sodat ons rein van hart kan wees. Here, and present us to the Father. Lord, do your will in me, in the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Halleluja. Halleluja. Oh Lord, Father God. Right there. Halleluja. Do your will, me, oh Lord. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Present me before the Father. Bless the name of the Lord. Do your will, sanctify me. Yes, Lord. Till I'm blameless, till I'm holy before you, Lord. Do your will in me, oh Lord. Yes, Lord. Present me before the Father. Hallelujah. Do your will, sanctify me. Yes, Lord. Till I am blameless, till I am holy before you, Lord. I have thirst to be with you. And now my soul cries out to be with you, Lord. I have searched and searched all over. There's no peace without your love. Now I'm left homeless, now I'm left lonely without you, Lord. Do your will, me, oh Lord. Present me before the Father. Do your will, sanctify me. Yes, Lord. Till I'm blameless, till I'm holy before you, Lord. Till I'm blameless, till I'm holy before you, Ja, laat ons skoon kan wees, blameless. Dat daar geen spatsels kan wees nie. Amen en amen en amen. Ja, maar dit is lekker in die teenwoordigheid van die Here. Ek wil nie eintlik begin baie sê nie. Ek wil net aangaan. Ja, dit was nou so lekker. Mense, toe ons nou nie hierdie song nie, die een voor die gebed waar die mense in tale gesing het. Die woord van die Here sê, tale is nie vir die gelowige nie, maar vir die ongelowiges. En terwyl ons in tale was ek so vir 'n moment weggeruk gewees. En al wat ek gesien het, was net die vuur wat uit die hemel uit neerdal. Hoe die vuur op ons neerdal, hoe die vuur in ons harte aan die brand kom, hoe ons aan die brand kom, en die vuur bly net kom, en het bly net kom, en het bly net kom. So, praise God daarvoor, halleluja, glory, halleluja. Susan, hallo, goed en jy? Welkom ook, en so ek moet dit met julle deel.
So ja, ons kom nou op die einde van ons program. Julle moet nou 'n geseënde aand hê. Onthou, Sondagoggend het ons erediens om 10:00. Ons is besig met die reeks van hoekom die Gees nie in ons werk nie. En die Here maak baie deure oop. Die Here maak gee vir ons baie antwoorde hoekom die blokkages is en hoekom die Gees, hoekom in die kerk die krag van die Heilige Gees verloor en goed. En dit is baie interessant en elke week leer ons en ek wil net vir julle sê, ek nooi jou uit na Sondagoggend. Ons gaan met hy gaan nou na deel 23 toe. Ja, waarom die Heilige Gees nie werk nie. En dit is net awesome. Dit is regtig awesome. Ek leer verskriklik baie van die Here en van die Heilige Gees en die Gees wil. Dit is God se wil dat sy Gees in ons moet wees. Onthou die skrifte sê in Efesiërs 2 vers 18 laat ek en Jesus het die toegang deur een Gees na die Vader. So ons moet gevul wees met die Heilige Gees. So ons moet tot bekering kom. Ons moet gedoop wees en ons moet gevul wees met die Heilige Gees. Die Here Jesus self het vir Nikodemus gesê. So ja, ek gaan nou nie preek nie en ek gaan dit ook nou uitlei nie. Ek noem dit maar net vir jou 'n paar punte, maar ons het die Gees nodig en die Gees moet werk in ons en die Gees moet in die kerk werk en die Gees moet in ons en deur ons werk in die wonderlike naam van Jesus. So tot Sondagoggend, 'n geseënde mooi wonderlike aand vir julle. Wees geseën, wees gegroet. Van my kant af gaan ek nou uitspeel met hierdie liedjie, ons gebed vir jou. So dis ons gebed. Prys die Here. Halleluja.
Gloria, halleluja. Wees net rustig en weet die Here het jou baie lief. Wees jy net rustig en weet die Here is daar vir jou. Dan tot Sondagoggend, wees geseënd, wees gegroet van my kant af en van Louisa se kant af. Shalom julle, baba julle.